Przemoc ze względu na płeć dotyczy wszystkich ludzi, ponieważ niezależnie od ich pochodzenia, wykształcenia czy statusu finansowego może ich dotknąć. Przemoc nie dzieje się tylko w filmach, ale w realnym świecie, komunikacji publicznej, w szkołach, w pracy czy w internecie. Ale w naszym społeczeństwie pojawia się tyle różnych stereotypów, różnych krzywdzących zachowań, które powielamy czasami nieświadomie, czasami zwyczajnie z braku wiedzy albo takiego niezastanowienia się nad tym, czy to kogoś skrzywdzi, czy nie. I uważam, że to jest nasza rola w tym, żeby się edukować i żeby nie powielać tych krzywdzących stereotypów, które faktycznie mogą być za kogoś bardzo przykre. So if you grow up in a house where gender-based violence is prevalent, then of course it affects your mental well-being. If you see that one of your caretakers is not being able to take care of themselves,